er bara svona. Tylko pomału się nie spieszcie, bo on gdzieś może leży. A te ściny leżą, ściny na prawo. I tried in the first, I think. Wydaje mi się, że w pierwszym albo w drugim rano. No w pierwszym to byliśmy daleko. Pierwszy nie mógł. First we were far away, but okay. It will be Jest okay. chętny to ja daję na Od razu mówiliśmy, że jego to nie. Tak. Złam? Może być, tak? Może być, bo on mówi chyba do czegoś. Yes, wait a second. Super. Jedziemy z nosem. Albo Telefon stod kan jag vara på. Har du? Very nice. We'll put it in YouTube. So you'll get a lot of job offers for skinning animals all over. Aðeins meira glittir aðeins meira missir og svinn. Ég er brjálæður skapið. En rosalega hissa hvað eru að opna þetta mikið. Já, hann spurði það, hann þessu að væri til að kæla.